Tadau di baino. Magansak i savo do kangkung belacan kamai di. Nah, iti no iti ansakon di hati. Chef ku. Om, apa tu? Belacan om kangkung. Kangkung belacan. Tokoi. Oh, ni bagian belacan iti. When you buy it, wow, it's very skippy. Skippy. Use the chopstick. And it's really, okay. When you just buy, it's crunchy, crunchy. Wow. See, green. This one is the iron shape pan. Wow. You are good, eh. Poguhui di, nansak no hai di haru titi, haru titi. Iti panga hamin do toluai dagai kio. Iti no panga hamin toluai, lebih kurang 5 minit, hamin bisop. Om iti no nansak dahai di baino. Nah, intai pogi. Iti nopo nga sada do kalapia. I minaan dioho hogoso do pipio tadau om abasi di ongidi, onggulingo. Om kivaa vagu diti tontohu. Tontohu do minaan dia nonuai do hahan do topudi bobang om kopi siti. Pada sambal dagai. Om iti nopo diti nga udang tapung. I minaan dagai gulingo. Kio. Nah, okoi. Kangkung belacan. Ya. Opoto om maan tokou kanou di baino. Om iti no iti. Dogo nopo do piumanan nga opoto ananam do songian do magansak tokou sondii. Agazo koponongkot do kawadan ku do Kinoingan tu koiho i savo do magansak. Om isido nga miaga ko i chef nogi hai do id restoran, minogukab do hai do restoran zikoi nga au nodi nobuan di baino tu ogumu dio tangkangau dio monogobang do susuvai. Nah, iti no tadau di baino. Intai pogi ti piala, agazo ti piala ti miaga do pahad mati ti. Om iti no bogia do sada di kanangan kumakan, sada do kalapia kamai di piala. Om iti no iti. Bah, mangakan tokou do naik. Om sumbayang tokou. Ama di surga, monokotohuod sosingaan tu nonuan zikoi do taakanon tadau di baino. Om balakatai, om bituahai doid ngaan do kapanahak do koidasan do tinan za. Id ngaan di Tuhan Jesus Kristus. Amen. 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 Sour a little bit. We call this kalapia. I want to try the kangkung belacan. Dia kangkung belacan dia. Kangkung belacan. Ya, naik tokou, okey. Dah. Opoto. Delicious. Ya. Toh. Naik tongid. Naik tongid do siam. Namai kepada sedap ya. Sedap kelapia. Betul. Kaya ko iti nopo sada diti nga okon ko i avagu, kaya iti nopo nga maan diho nuai do miaga ko i tusi, osidangon do tadau do pipio tadau, ovo-ovo ngi di miaga ko i nonsom-onsom do hinava do kalapia bo iti. Adi akanon nopo di nga onsom-onsom, ananam om osin. Om maan di pagugulingo. Miai piagad i do, miagad do nonsom, nonsom do ginuling, nonsom do tilapia do ginuling. Owo-owo ngi, miagad do kokoiton kangku daa nga onsom-onsom, om osin-osin, om opoto. Ingkaa no iti. Bah, tohuadan.